Vakorinto vo sungula ku avanyisa ka vuntlhanu. Mhaka leyi hi twaka hileswaku ku ni vuoswi exikarhi ka n'wina, lebyi ni le xikarhi ka vamatiko byi nga riki kona, lebyi fikaka laha un'wana a hanyaka ni nsati wa tata wa yena. Kutani mahari ni ku tikurisa ematshan'wini ya swona, hikwalaho ka yini mi nga rilanga leswaku laha endleke swilo leswi a susiwa exikarhi ka n'wina xana? Loko a ri mina, hambiloko hi miri ndzi ri kule na n'wina, hi moya ndzi kona. Kutani ndzi ve ndzi n'wi avanyisa munhu loyi a endleke mhaka leyo chavisa leyi, wonge hi loko ndzi ri kona. A hi hlanganeni hi vito ra Hosi ya hina Yesu, mina na n'wina. Mina ndzi va kona hi moya, kutani hi matimba ya Hosi ya hina Yesu ndzi ri. Munhu wo tano a nyiketiwa eka Sathana leswaku miri wa yena wu herisiwa, ni leswaku moya wa yena wu ponisiwa hi siku ra Hosi. Ku tidzunisa ka n'wina a ku lulamanga. Xana a mi tivi leswaku comelanyana lexitsongo xi kukumuxa mbila hinkwayo ke? Cukumetani comela xa khale, leswaku mi ta va mbila leyintshwa. Mhaka ya kona hileswaku a ma ha ri na comela, hikuva Kreste, la nga xinyimpfana xa hina xa Paseka, u tlhaviwile. Hikokwalaho a hi endleni nkhuvo ku nga ri hi comela xa khale, ku nga ri hi comela xa vudyoho ni ku homboloka, kambe ku ri hi xinkwa xo kecomela, xo tenga ni xa ntiyiso. Ndzi mi tsalerile epapileni ra mina leswaku mi nga tolovelani ni vaoswi. A ndzi nga vuli ni kutsongo ku hambana ni vanhu va misava leyi lava nga vaoswi, kumbe lava nga ni makwanga, kumbe vaxisi, kumbe lava gandzelaka swikwembu swo hava. E-e, hikuva loko mi endla sweswo, a swi ta vula leswaku mi rhurha emisaveni leyi. Leswi a ndzi mi tsalela swona hileswaku mi nga tolovelani ni loyi a vuriwaka makwerhu kasi i muoswi, kumbe i munhu wa makwanga, kumbe i mugandzeri wa swikwembu swo hava, kumbe i murhukani, kumbe i xidakwa, kumbe i muxisi. Munhu lowo tano, hambi ku ri ku dya mi nga dyi na yena. Hikuva xana i ntirho wa mina ku avanyisa va le handle xana? Va ta avanyisiwa hi Xikwembu. N'wina hi n'wexe mi avanyisa lava nga ndzeni ka kereke. A mi endlisi sweswo xana? Hlongolani lowo biha exikarhi ka n'wina.